Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, ha'u-nia maluk timoroan sira iha mundu tomak, liu sira ne'ebé mak rai Timor, no sira ne'ebé mak iha situasaun terus, moras, situasaun apertadu, Na'i Maromak nia bensaun tun ba imi hotu. Hanesan ita hatene katak ita tama ona ba domingu, dia 2 de outubro 2022. Ita tama ona ba fulan marianu, fulan Na'in Feto nian. Ne'ebé mak ita sei hala'o atividades relijoza mariana lubuk ida. Hanesan iha dia 13 de outubro ita sei hala'o ita-nia prosisaun iha sidade Dili. Iha dia 14, 15, 16, ita sei iha mós festa iha Santuáriu Na'in Feto Aitara Soibada. Iha dia 5, dia 6, dia 7 de outubro, ita mós iha festa, iha prosisaun, sa'e foho Ramelau ba venera Na'in Feto de Graça iha Ramelau nia tutun. Ita tama ona ba domingu ida ohin, domingu ba dala 27. Ita haksolok tanba Na'i Maromak fó mai ita biban ida tan, atu ita rona Evanjellu Na'i Jesus nian, ita reflete, no ita tau iha prátika. Mai ba ita rona hamutuk lai Evanjellu domingu ida ohin nian, ne'ebé maka tuir hanesan ne'e. Evanjellu ne'e foti husi São Lucas. Dehan hanesan ne'e: iha tempu ne'ebá, apóstolu sira hasa'e lia ba Jesus dehan: Halo boot ami-nia fiar, Na'i. Nia hatún ba sira: Imi-nia fiar boot karik hanesan modo musan ida, imi bele dehan ba ai-hun ne'e: Fokit ó an rasik husi ne'e, bá kuda ó an iha tasi laran. Nia sei tuir tebes imi-nia haruka. Iha imi-nia leet, sé mak iha atan ida servisu ba nia, fila rai hein ba lada, wainhira atan ne'e fila husi to'os mai, nia dehan ba atan: Ó mai lalais tuur iha meza? Nia la dehan uluk: Ó bá te'in, i ó bá hatais lalais atu serbi meza. Wainhira ha'u han, hafoin mak ó sei tuur han. Ema sé mak fó agradese ba nia atan, tan atan halo tuir nia hakarak? Nune'e mós imi, bainhira imi halo tiha buat hirak ne'ebé Na'i Maromak haruka halo, imi sei dehan: Tebes, ita atan folin-laek, ita halo de'it buat ne'ebé haruka halo. Maluk sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, domingu ida-ne'e Evanjellu bolu ita-nia atensaun, konvida ita ida-idak, konvida ita nobun-nobun atu reflete kona-ba sentidu da fé. Iha Evanjellu, Jesus kompara ita-nia fé hanesan modo musan ida, mostarda musan ida. I Jesus mós bolu ita-nia atensaun atu ita reflete oinsá mak ita pratika moris fiar nian ne'e iha ita-nia relasionamentu umanu entre ita ho ita-nia atan sira, ou entre ita ho ema ne'ebé mak servisu hamutuk ho ita, entre ita ho ita-nia pembantu sira, entre ita ho ita-nia baun-ahan sira. Oinsá mak ita pratika fé? Na'i Jesus fó hanoin mai ita ezemplus konkretu ida, katak ita ema tenke hatene hana'i hahi'i no fó respeitu, rekoñese proveitu sira ne'ebé mak ita hetan husi ema ne'ebé mak tulun ita. Bom, liafuan atan ita uza uluk, buat ida atan ne'e maka'as loos. Tempu modernu, ema la hatán ba malu. Maibé ema buka atu tulun malu. Tantu ema ne'e hanesan pembantu, ou ema ne'e hanesan servidór ruma, servisu iha toko, servisu ne'ebé de'it, sira la'ós atan. Sira ita-nia maun-alin. Sira ema ne'ebé mak bele dehan katak pembantu, katak ajuda ita atu hala'o ita-nia moris ne'e di'ak liután. Oinsá ita tau prátika fé ninian ne'e iha tipu de relasionamentu ida hanesan ne'e? Maibé ita reflete uitoan, hakarak hada'et uitoan ho liafuan fiar nian. Fiar ne'e grasa ida. Fé é uma graça. Agora, oinsá mak iha ita-nia moris ita buka atu haburas ka fó nafatin estrume ba fiar ne'e nian? Se ita hanesan ema katóliku, ita-nia moris sakramentál ita labele husik. Ita-nia devér, ita-nia obrigasaun, ita-nia domin ba Eukaristia ita labele husik. Ita-nia atu karitativu sira ita labele hapara. Ita-nia atu ne'ebé mak lori ita, lori ema barak besik liután ba Na'i Maromak, lori Na'i Maromak mai besik liután ema, ita labele hakotu. Moris tenke iha ninia sentidu ida. Fiar tenke fó mai ita ser mais pessoas livres. Ita fiar iha Maromak ne'e tenke halo ita hatene hadomi liután. Ita fiar iha Maromak ne'e tenke halo ita iha liután esperansa. Katak moris la'o nafatin ba oin, mas la'o ho ninia sentidu ida. Hanesan ita reflete ba liafuan tolu, ita refere ba fé, refere ba fé ne'ebé ita pratika iha moris. Moris ne'e ita tenke diserne hela de'it. Ema dehan katak moris ne'ebé mak ita la diserne, katak moris ne'e la iha sentidu, la iha signifikadu. Nune'e mós, moris ne'e ita tenke reflete hela de'it. Moris, kuandu ita la reflete, entaun moris ne'e la iha ninia finalidade, la iha nia fin. Hanesan ita la'o bá, la'o mamuk hela. Moris mós, ita dehan katak hada'et ita-nia fiar, moris ne'e ita tenke nafatin buka atu oinsá mak ita aplika ho maneira konkreta. Katak moris ne'e ita tenke ezekuta, moris ne'e ita tenke hayati, moris ne'e ita tenke hala'o. Moris wainhira ita la hala'o, ita la ezekuta moris ne'e, moris ne'e hanesan kuaze kuaze uma vida sem missão. Entaun moris ne'ebé mak hada'et ho fé, moris ne'e tenke ita diserne hela de'it. Moris ne'ebé mak iha duni fé, ita tenke buka reflete hela de'it. Moris ne'ebé mak iha duni fé, ita buka tenke ezekuta, ita tenke melaksanakan. Entaun, se moris ne'e iha duni fé, katak iha sentidu ida, entaun ita buka atu diserne. Se moris ne'e iha duni fé, ita tenke reflete katak moris ne'e iha ninia fin ida, iha ninia tujuan ida ne'ebé mak ita hakarak atu alkansa. Se moris ne'e iha duni fé, entaun moris ne'e ita tenke ezekuta, ita tenke laksanakan, ita tenke hayati. Entaun ita husu grasa atu moris ne'ebé mak iha fé ne'e, fé ne'e fó mai ita inspirasaun, fó mai ita iluminasaun, fó mai ita iha enerjia atu diserne nafatin, diserne beibeik-beibeik. Reflete nafatin, reflete beibeik-beibeik. I ezekuta moris ho domin, ho esperansa. Dezeju ba imi um bom domingo, um domingo da fé. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.